Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре фермерсен шкулӗ хута кайрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ проекчӗн пӗрремӗш юхӑмӗнче 20-мӗн пӗлӳ илӗҫ. Чӑвашсен хӑйсен ҫӗрулми сорчӗ пур. Аван ятлӑ иккӗмӗш ҫӑкӑрпа часах Шупашкарта иртекен куравра паллаштарӗҫ. 40 ытла ҫӗршывра пулса курнӑ сӑвӑҫӑн ҫавра ҫул. Ҫак кун тӗлне Раиса Сарпи «Чӑваш хӗвелӗ» ятлӑ шучӗпе 50-мӗш кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Чӑваш Енре фермерсен шкулӗ хута кайрӗ. Хальлӗхе ҫӗршыври 15 регионта кӑна пур ҫак ҫӗнӗлӗх. Ку пулас фермерсене тата ял хуҫалӑхӗ валли специалистсем кӑларакансене пӗр тӗвве пухакан проект. Ял хуҫалӑх усламҫисем, вӗсен йышӗ 20 ҫын, парта хушшине ларчӗҫ. Вӗренес ӑсталӑха туптас тӗллевпе вӗсем фермерсен шкулне хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Телекӗперпе ҫыхӑнӑва тухса вӗсене сыр пӗҫерме, пахча ҫимӗҫ, ҫырла ӳстерме вӗрентрӗҫ. Ҫырла туса илесси тата пахча ҫимӗҫсене ҫитӗнтересси, ӗнтӗ теплицӑсенче ҫитӗнтереҫҫӗ. Вот ҫак виҫӗ направлени вӑл пирӗн шутпа Чӑваш Республикинче питӗ перспективлӑ направленисем, мӗншӗн тесен ҫак ӗҫпе ӗҫлекенсем питӗ нумай. Ман шутпа ҫак шкул площадкинче вот пӗлӳсӗр пуҫне фермерсем хӑйсем хушшинче калаҫни те питӗ паллӑ япала. Вӗренӳ Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче иртет. Унта ура ҫинче ҫирӗп тӑракан усламҫӑсене те, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакансене те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсенчен ӗнтӗ вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче хамӑрӑн ҫак региональный программа пулать кӑҫалтан пуҫласа 2021 ҫултан. Ҫак шкул пӗтернисем тоже унта хутшӑнма пултараҫ. Вӗсен ӗнтӗ балл нумайрах пулма пултарать ҫак программӑна хутшӑнсан. Кӑҫал эпир 10 сыр тӑвакан фермера поддержать тӑвасшӑн. Унта вӗсем кооперативсем те пулма пултараҫҫӗ ӗнтӗ, индивидуальный предпринимательсем те, хуҫалӑхсем те пулма пултараҫ. Камӑн хӑйсен ҫыннисем пур, сӗтӗ пур. Фермерсен шкулӗнчен вӗренсе тухакансем малалла ҫӗршыври чи лайӑх агрохуҫалӑхсенче ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. 2 уйӑх ҫак шкулта вӗреннӗ хыҫҫӑн фермерсене диплом парӗҫ. Тӗрлӗ грантсен конкурсне хутшӑнса ҫӗнтерме шанӑҫ ытларах пулӗ вӗсен. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев монополипе кӗрешекен федераци службин республикӑри управленийӗн ертӳҫипе Валерий Котеевпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле тишкерчӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх тата муниципалитет учрежденийӗсене ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Вӗсен саккунпа килӗшӳллӗн тупӑш илсе ӗҫлемелле, парӑма кӗрсе каймалла мар. Ҫапла палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫирӗп аталанакан пӗрлешӳсем пулсан вара республика тата та малалла аталанӗ. Монополипе кӗрешекен федераци службин республикӑри управленийӗн ертӳҫи Валерий Котеев пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр предприятисенче ҫитменлӗхсем пулман. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫӗрулми курав иртет. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерекенсене пуш уйӑхӗн тӑваттӑ-пиллӗкмӗшӗсенче пухӗ. Паян республикӑри нумай хуҫалӑх унта хутшӑнма хатӗрленет. Вӑл шутра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗ те. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗн ҫӗрулми тытмалли ангарӗсенче паян шав тӑрать. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑра хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн суйласа михӗсене тултараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе Алевтина Евдокимова та хутшӑнать. Пенсие тухнӑ пулин те килте ларасшӑн мар вӑл. Эпӗ ку хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Картошка ҫинче ӗҫлеме килӗшет. Суйласа та куртӑм, лартса та куртӑм, кӑларса та куртӑм ку картошкӑна. Йывӑрри мӗн ӗнтӗ ҫав машина тиенӗ чухне ытларах йывӑртарах лекет. А кун пек ытлашши йывӑрлӑх курмас эпӗ. Ӗҫлекенсем паян иккӗмӗш ҫӑкӑра ял хуҫалӑх министерствипе Агроинноваци пӗрлешӳ йӗркелекен ҫӗрулми 2021-мӗш курав валли хатӗрлеҫҫӗ. Институт унта пахча ҫимӗҫӗн 7 сорчӗпе паллаштарӗ. Ир пулакан Жуковский, Чайка, Кураж тата ытти те. Хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ Аван сорта куравра пулӗ. Унпа вӗсем 2010-мӗш ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ. Паян ҫӗнӗ вӑрлӑх патшалӑх сорт комиссийӗнче тӗрӗслевре. Ашшӗ-амӑшӗ Брянский деликатеспе надежный крепыш сортран ӳстер, пӗр ҫӗрулминчен ҫавӑн пек это ӳстерсе размножать туса ӗнтӗ семеноводческий ҫине ҫитертӗмӗр. Сорт аван, тутлӑ ҫӗрулми. Вӑл чирлемест, тути тутлӑ крахмалӗ 12-пе 14 таран. Тӗпчев институчӗ ҫӗрулмие 51 гектар ҫинче ҫитӗнтерет. Вӗсенчен пӗр гектарӗ ҫинче сӑнав шайӗнчисем. Унашкал сорт 66 таранах. 66 сорт ҫинчен те пирӗн ҫанта 21 тӗрлӗ ир пулаканни, 23 тӗрлӗ среднеранний и ытти вара кӑш каярах пулаканни. Ҫак сортсенче эпир ӗнтӗ пӗлесшӗн, хӑшӗ сорчӗ ҫак Чӑвашӗнчи пирӗн патӑрта лайӑх ӳсет. Чирпесенчен ытлашши чирлемест. Кӑларнӑ чухне, чтобы ытлашши вӑл ан вантӑр, ҫавна ӗнтӗ тӗрӗслетпӗр, шултринчен тӗрӗслетпӗр, хӑшӗ ҫӗрулми пулать. Питӗ йышлӑ, ну шултри ҫук ун ҫинче. Пӗрисем хӗрлӗ хупӑллӑ, теприсем ӑшӑ саррине, виҫҫӗмӗшсем яшкара саланса каяканнине ыйтаҫҫӗ. Кашни туянакана хӑйӗн сорчӗпе тивӗҫтермелле. Куравра шӑпах ҫынсене вӗсем пирки каласа пама пулать. Тӗрӗсленӗ сортсене халӑха сутма май пур. Светлана Константинова палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене вара вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулма, ыйтусене сӳтсе явма кирлӗ. Кӑҫал нихҫанхинчен юр нумай. Хулапа ялсенче пурӑнакансем ӑна вӑхӑтра илсе тухманнипе кӑмӑлсӑр. Пӗрлехи Раҫҫей парти пуҫарнӑ тӗрӗс усӑ куракансен шкулӗ проектӑн регионти хастарӗсем ҫынсене кӑмӑлсӑрлантаракан ҫулсемпе картишсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫунӑ юр пуҫтарса илмен вырӑнта таптанса тикӗсленнӗ. Анчах вӑл тротуартан та ҫӳллӗрех хӑпарса кайни вырӑнлӑ мар. Машинӑсем кӗрсе тухнӑран кун пек чухне шӑтӑк-путӑксем йӗркеленеҫҫӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 71-мӗш ҫурт картишӗнче шӑпах ҫакӑн пек лару-тӑру. 3 сантиметр тарӑнрах путӑк йӗркеленсен управляющи компанин 2 кунра ӑна тасатса илмелле. Унсӑрӑн транспорт шуса сиенленме, ҫынсене амантма пултарать. Халӗ сивӗсен вӑхӑтӗнче ку ӗҫе тӑваймӑн, ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтмелле. Ҫул хӗрринче купаласа хунӑ юр та водительсене самай чӑрмантарать. Ҫынсем юраман ҫӗртен ан каҫчӑр тесе тунӑ чараксем вара юр тасатакансемшӗн тертлӗ. Проект хастарӗсем ҫулсемпе картишсене ҫеҫ мар, тротуарсене те, вӑйӑ лапамӗсене те хак пачӗҫ. Ҫак тӗслӗхсем пирки республикӑра пурӑнакансем пӗлтернӗ. Хула администрацийӗ ҫак ҫитменлӗхсене икӗ-виҫӗ кунра пӗтерме шантарать. Хуласемпе ялта пурӑнакансен хастарлӑхӗ вара малашне вӗсен шутне чакарма пулӑшӗ. Паян Чӑваш Енре ҫил-тӑман алхасать. Юр ҫӑвать. Ҫул ҫинче 100-150 метртан нимӗн те курӑнмасть. Ҫил 16 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫакӑн пек ҫанталӑк шӑматкунчченех тӑрать. Ку синкерлӗ пулӑмсен шутне ӳстерме пултарать. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӑхӑтра республикӑра 30 ытла авари пулнӑ. Унта виҫӗ ҫын шар курнӑ. Вӗсенчен пӗри ҫул ҫитмен ача. Хӑвӑртлӑха ӳстермесен, дистанцие пӑхӑнса пырсан, хирӗҫ ҫул ҫине тухмасан инкекрен пӑрӑнма май пур тесе палӑртаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫуран утакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Паян пирӗн ҫул ҫинче инспекторсем усиленнӗ вариантпа ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн пурнӑҫра асӑрхануллӑ пулмалла. Федеральнӑй трасса ҫинче ограниченисем кӗртме пуҫласассӑн эпир ҫак пысӑк грузовойсене тата автобуссене ограничить движение тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн кам паян ҫул ҫинче районтан килеҫҫӗ пирӗн хулана, кам хуларан тухасшӑн районный центрсене ӗнтӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Пӗлтӗр республикӑри суд приставӗсем ҫынсенчен 9000 ытла ҫыру йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара 18 000 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Паян Федерацин суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Парӑмлисене шыраса тупмалла, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫламалла. Суд приставӗсен тӗп тивӗҫӗ ку. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта вара нумай ӗҫ-пуҫ онлайн мелпе иртет. Апла пулин те ҫак приставсене ӗҫлеме чӑрмантармасть. Пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫынсенчен килнӗ ыйтусен йышӗ 30% ӳснӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ 3,5 пулӑшу кӳнӗ. 2020-мӗш ҫулта управление 64 ҫӗнӗ ӗҫчен килнӗ. Пирӗн таврара илемлӗ пуян чунлӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри кашни йӑхташӑма ал ӗҫӗнче сӑнлас килет, тет Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Лилия Афанасьева. Ал ӗҫӗн ӑстипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Пӗрре курсанах ку каччӑпа хӗре юратса пӑрахатӑн. Вӗсем сӑпайлӑ, илӗртӳллӗ, чӑн-чӑн чӑваш чунӗллӗ пуканесем. Мӗнле ҫуралать-ха ҫак хитрелӗх? Лилия малтан пралук татӑкӗнчен кӳлепе тӑвать, унтан ҫемҫе поролонпа ҫавӑрать, илемлӗ чӑваш тумтирне ҫӗлесе тӑхӑнтарать, капӑрлӑхсемпе пуянлатать. Хальлӗхе пуканесем тӗттӗм ҫӳҫлисем ҫеҫ-ха. Малашне ҫутӑраххисене тӑвасшӑн, тет ал ӑсти. Чӑваш халӑх еткерлӗхӗпе пике тӗрлӗ кӗнекерен паллашать. Лилия Афанасьева нумаях пулмасть алӑ ӗҫӗн ҫӗнӗ мелӗпе киленме пуҫланӑ. Вӑл пусма татӑкӗсене касса панно ӑсталать. Хӑшӗ-пӗри ку хӗре Нарспи тесе шухӑшлать. Вӑл вара хӑйсен ялӗнчи пӗр хӳхӗм пике иккен, вӑрттӑнлӑха уҫать маҫтӑр. Ку панно ҫинче анатри чӑваш хӗрӗ. Вӑл йӑмра айӗнче тӑрать. Пирӗн чӑвашсен, паллах, йӑмра. юратнӑ йывӑҫ. Хӗр тухьяпа, тӗртнӗ кӗпепе. Ҫак лантӑшсене пирӗн кунта ҫывӑхра питӗ юмахри пек илемлӗ вӑрман. Эпир вӑрмана ҫырлана, кӑмпана ҫӳретпӗр. Ҫав самантсене ман хамӑн ӗҫре сӑнарласа парас килет. Алла сӑрӑпа киҫтӗк тытса ӳкерчӗк ҫырас туйӑм та Лилийӑн тахҫантанпах тӗвӗленнӗ. Унӑн ӗҫӗсенче асамлӑ кӗркунне тата ытти тапхӑрти илемлӗ ҫанталӑк, чӗр чунсем сӑнланаҫҫӗ. Русь мастеровойна питӗ хутшӑнас килет, хамӑн ӗҫсене ҫынсене кӑтартас килет, ҫынсене савӑнӑҫ парнелес килет. Лилия Афанасьевӑн пултарулӑхӗ ҫӑл куҫ пек тапса тӑрать. Унӑн ашшӗ те ялти чи чаплӑ платник пулнӑ, амӑшӗ халӗ те тӗрӗ ӗҫне кӑмӑллать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Унӑн ячӗпе ирттерекен уявсем хӑй пекех хӗрӳ те илӗртӳллӗ пулса тухаҫҫӗ. Раиса Сарпин ҫавра ҫулне наци вулавӑшӗнче паллӑ турӗҫ. Уяв каҫӗнче поэтӑн тӗрлӗ тапхӑрти хайлавӗсем тата вӗсене кӗвве хывнӑ юрӑсем янӑрарӗҫ. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Раиса Сарпи «Сана савса, юратса» музыкӑпа поэзи пӗрлӗхне ҫапла ят панӑ уява йӗркелекенсем. Чӑваш поэчӗ саккӑрмӗш теҫеткеллӗ каҫалӑка пуҫланӑ ятпа хатӗрленӗ парне ку. Сарпи вӑл хӑйне евӗрлӗ вӗрентекен, наставник тесе ҫирӗплетсех калатӑп. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксене, вӗсен ӗҫӗсене хаклать, пӑхать, вӑрҫмасӑр, ӑнлантарать. Вот ҫамрӑк чунӗпе ҫамрӑксемпе ӗҫлеме пултарни вӑл пирӗншӗн питӗ хаклӑ ҫыравҫӑсемшӗн. Раиса Сарпи чӑн-чӑн поэт чунӗллӗ пулни, яланах кирек епле ӗҫе те пуҫӑнма хастар пулни питӗ аван кӑтартса парать, теҫҫӗ сӑвӑ-калав ӑстисем. Шкул ачисемпе, вулакансемпе тӗл пулмалла-и е аякри ял-хулара чӑваш сӑвви-юрри уявне йӗркелемелле-и, Раиса Сарпи нихӑҫан та турткаланса тӑмасть, майне тупатех. Поэт хӑй вулакана ытарайми хисепленӗ пекех кӗнеке тусӗсем те унпа курса калаҫма, хайлавӗсене сӳтсе явма, пурнӑҫ ҫинчен сӑмахлама юратаҫҫӗ. Раиса Сарпин хайлавӗсем, пьесисем, сӑввисем, вӗсен очеркӗсем, калавӗсем Чӑваш наци вулавӑшӗнче те, республикӑри тата республика тулашӗнчи библиотекӑсенче хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем вулакан сентрисем ҫинче тусанланса выртмаҫҫӗ. Вулакансем вӗсем патне алла илеҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Кашни вулаканӑн чӗринче унӑн хайлавӗсем уҫӑ кӑмӑл уҫаҫҫӗ, ырӑ йӗр хӑвараҫҫӗ. Хӑйӗн ҫавра ҫулӗнче вулакана черетлӗ кӗнеке парнелерӗ Раиса Сарпи. Шучӗпе вӑл 50-мӗш иккен. Чӑваш хӗвелӗ ятлӑскер. Калас тени, ҫырас тени вара тата та нумай. Тӗнчере мӗн чухлӗ халӑх таҫта та ҫитсе курнӑ, 40 хутла ҫӗршывра пулса куртӑм. Анчах та хуть ӑҫта кайсан та манӑн чун хам халӑхшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн вӗренӗ, вӗрет те, малашне те таҫта тухса тармастӑп, уйӑх ҫине те вӗҫсе каймастӑп. Хальлӗхе ҫак аслӑ ҫӗр ҫинче пурӑнар, пӗр-пӗрне юратса хисеплесе. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӗҫ сӗнекенӗн пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ку предприятисене центрта шута тӑракансемпе тӳрремӗн хутшӑнма май парать. Ӗҫ сӗнекен пӳлӗмӗ Чӑваш Еншӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейшӗн те ҫӗнӗлӗх хальлӗхе. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта шутра тӑракансен йышӗ пандеми умӗнхи тапхӑрпа танлаштарсан икӗ хут ӳснӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вӗсене вырнаҫтарас тесе хушма майсем шырать. Вӗсенчен пӗри – ӗҫ сӗнекен пӳлӗмӗ. Унта ҫӗнӗ ӗҫченсем шыракан предприятисен кадрсемпе ӗҫлекен специалисчӗсем йышӑнаҫҫӗ. На подготовленную фокус-группу. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем ҫак предприятире ӗҫлеме пултаракансен ушкӑнне пуҫтараҫҫӗ. Ҫынсене маларах шӑнкӑравласа хӑҫан килмеллине калаҫҫӗ. Ку ӗҫ шыракансемшӗн питӗ меллӗ, ниҫта та кайса ҫӳремелле мар. Кунтах, центртах, ӗҫ сӗнекенпе тӗл пулса мӗн кӑсӑклантарнине ыйтса пӗлме пулать. Ӗҫ сӗнекеншӗн те меллӗ, вӑл центрти мӗн пур майсемпе усӑ курма пултарать. Ӗҫсӗррисене профессие кура уйрӑм ушкӑна пуҫтарни предприятисене хӑвӑртрах кадрсем тупма пулӑшать. Ҫак майпа трактор завочӗсем концерн усӑ курнӑ та. Халӗ ун йышӗнчи предприятисем хӑйсен хӑватне ӳстереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫченсен йышне ӳстерме тӗллев тытнӑ. Новой управленческой команде. Концернӑн ҫӗнӗ ертӳҫисем ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерме пултарчӗҫ. Ҫавна май шалу та ӳсет, налук тӳлевӗсем те хӑпараҫҫӗ. Халӗ пирӗн патра 8000 ытла ҫын ӗҫлет. Пысӑк пӗлӳллӗ тата опытлӑ ҫынсем татах та кирлӗ. Паян ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта уҫӑлакан пӳлӗм ку ӗҫре самай пулӑшасса шанатпӑр. Ку вара кирлӗ специалистсене хӑвӑртрах тупма май парӗ. Ҫынсене пирӗн предприятисене ӗҫе вырнаҫма малашне самай ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ӗҫ сӗнекен пӳлӗмне асӑннӑ предприятире ӗҫлес шутлӑ ҫынсене тата ҫак предприятире кирлӗ специалистсене яраҫҫӗ. Вӗсемпе вара тӳрремӗн кадр уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Я давно нахожусь без работы, потому Эпӗ тахҫанах ӗҫсӗр. Ачасем пӗчӗк пулнӑран килте ларнӑ. Халӗ шӑпах ӗҫе тухма вӑхӑт ҫитрӗ. Профессипе эпӗ шлифовщица. Ҫавӑнпа та ӗҫпе тивӗҫтерекен центр тивӗҫлӗ шалуллӑ ӗҫ тупса парасса шанатӑп. Мӗншӗн тесен ачасене ӳстермелле, шкула хатӗрлемелле. Хушма пӗлӳ кирлӗ пулсан вӗрентме шантарчӗҫ. Ку е вӑл профессиллӗ ҫынсене предприяти пирки каласа панӑ. Тӗлпулӑва маларах чӗнсе хунӑ. Апла пулин те ун специализацийӗ тивӗҫтермесен ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ пӗлӗвне ӳстерме пулать. Кун хыҫҫӑн чылай чухне ӗҫ тупассипе йывӑрлӑхсем сиксе тухмаҫҫӗ. Во-первых, конечно, сокращаются сроки. Чи малтанах хутсемпе хӑвӑртрах ӗҫлетпӗр халӗ. Ку ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн специалисчӗсемшӗн те аван пулӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫынсене предприятипе тӗплӗнрех паллаштарма, ӗҫ йӗрки, шалу, социаллӑ пулӑшу мелӗсем пирки ытларах каласа пама май пур. Концерн Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти хулапа районта пурӑнакансене те ӗҫе йышӑнма хатӗр. Вӑл шутра вахта мелӗпе те, транспортпа та, вӑхӑтлӑх пурӑнмалли хваттерпе те тивӗҫтерет. Ҫавӑнпа та малашне ӗҫ сӗнекенпе ытти муниципалитетра пурӑнакансем те онлайн хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫак тӗллевпе видеоҫыхӑнупа йӗркелекен вакансисен ярмӑрккисем те иртӗҫ. Проекта тата та анлӑлатасшӑн. Фокус-группа, с которой мы очень намерены. Ҫамрӑк специалистсемпе тӗплӗнрех ӗҫлеме палӑртатпӑр. Паян специальноҫ илекенсем, вӗренекенсем пирки сӑмах пырать. Предприятин кадр ӗҫченӗсемпе мӗнле профессиллӗ ҫынсем кирлине палӑртӑпӑр. Унтан ҫывӑх вӑхӑтра вӗренсе тухакансенчен фокус-ушкӑн йӗркелӗпӗр, малалла вӗсемпе ӗҫлӗпӗр. Кун пек фокус-ушкӑнсем тӗрлӗ предприяти валли хатӗрлеме хатӗр. Сӑмах май проекта хутшӑнас текен предприятисен йышӗ те ӳсет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр. Сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.